pini APHLC labangso kedeng amei along kevang abangphu bangphi atum an aphan aphrangsi ilitum kachinghon asar akehai J I Kathar pen lamthe isi neli ningje pon pensi alangtum aphan dengpon ikthippo. Langsomepi, Rongkimi, Risak Thepi, pini ladak kedo-an ke ilitum BJP, ilitum APHLC aphan vote choklok le pinlang, kedamtang ahut ilitum ke BJP aphansi vote kechok atum saide. Lake neli chinilo, neli ke Shakti Kendro in charge lo, neli balang Shakti Kendro BJP Shakti Kendro in charge lo lapen neli balang VDC chairman ta neli keklem kikhi abang lo. Lasi nanglitum kadokave ta BJP aphansi vote kipi saide no, pini pen ke nelitum vote BJP aphan vote pipelo pu kachepaklang angthe. Pada dothulang. Lake Risak Thepi pen. La kadokave ke ladak itum arong pen langsung pen lo hang tangan ke non kehang ponji lake Risak Thepi pen. Bamon Teron, Robin Lekthe, Noha Tisso, Noha Tokbi, Obed Teron, Ishak Teron, Babu Teron, Bisong Lekthe, Karsing Tangcho, lapen Joel Teron. Kehang atum an amen aphrang an kevang pen aphansi chinilo. Hang na phere nangne, hang na phere nangne. Phere masa thai. Phere nangne lo, pini ke chepaklang nangpo. Kali ma kalang? Kali ma kalang? BJP ma aphan nangnelo, Congress ma aphan nangnelo, ASDC ma aphan nangnelo. Jini le kepi do ma lo. Palai ni dam, palai ni dam.